Halo, jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Thank you. Bye-bye. Pencetang duplikat bro, duplikat terus pencet, terus pencet tenang efek blend with background baru centang, terus pencet nah, terus edit warna nih, pengenmu warna apa, warna hijau ya, hijau abang hijau lah, hijau elek kuning pink. Oke, terus pencet nah efek, terus iki gari ngapus, centang biasanya tok. Terus di save master, game master tak bisa ini download gawe iki aku gawe iki musik piye lapisan media